Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy. Meet your favorite celebrity. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop Nuku with Chris O. Original Thunder Show, yeah. Mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oh yeah, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Chop Nuku with Chris O. Make you sit down, make you hear how e dey go. No, no. A nna m, kedu ka ị mere? Nsogbu adịghị. Kedu maka Lagos? Lagos dị mma. Nna m, achọrọ m izitere gị ego, ma amaghị m onye ga-enyere m aka wetara gị ya. Gịnị? Mba, no, no, no. Enwere m ọba ego FCMB Easy Account. Ee, amaghị m o. Ngwa, kpọrọ m akara ọgba ego gị. Ngwa, gee ntị o. 8012345678. Mba, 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 nna m, nke bụkwa na akara ekwentị gị o. Ọ ya nọ nwa m. Akara ekwentị m ka m jiri mere akara ọba ego m. Akara efu nke mbụ esoghị o. Naanị akara 10 ndị ọzọ. Ha, FCMB Easy Account pụrụ iche o. Anyị na-ewetara gị FCMB Easy Account ọhụrụ. Ọ bụrụ na ị nweghị ọba ego, pịa *329# ka ị malite iji akara ekwentị gị mee akara ọba ego gị. Ogologo okwu adịghị ya o. Onye ọbụla nwere akara ekwentị ga-enwenwu FCMB Easy Account ozugbo ozugbo. Pịa *329# ka akara ekwentị gị bụrụ akara ọba ego gị na FCMB Easy Account. FCMB, mụ na ụlọ akụ m. Okay, my people, una welcome. My name still be Chris Ihiwa, and I watch Chop Knuckle with Chris O. Now, people dey just say, ah, we dey speak pidgin, we dey speak pidgin. Some people pidgin pure, some people no pidgin no pure. Some get pidgin wey be say dey match line, others wey be say dey make person dey polongo. Person wey we get today na person wey be say na wafi person. Na Warri babe and the pidgin pure die. Unto as we dey do am before, we dey say thank you to all the people wey dey support us for this program. We will continue to dey grateful. We dey thank una from today to tomorrow. Titi lai lai, as Yoruba go talk. So I wan start by saying thank you to Live Made Furniture. Their showroom dey for Oregun, no far from Daystar. So when you just pray finish from Daystar, you just branch, collect chair, arrange yourself. You no understand? That kind of level, make it for no spoil. Up on, to say the thing still dey hot. We still dey say thank you to Brown's Burger and Grills. Every time we dey for set, they arrange us with correct, correct mele. You don't understand? Make we dey arrange ourselves, dey hold our conscience. Say yes, so we dey learn. On top of that one, we dey say thank you to FCMB. They make sure say with our signals when we dey arrange, they show for both for TV and for different, different platforms. So we dey thank all of una. Una no forget say we still dey here, una still dey there, and then when we come back, we go tell una how far. My name still be Chop Knuckle with Chris O, and I dey watch Chris Ihiwa. We come. Time don reach for Na Who E Be on top your ogbonge program wey we dey call Chop Knuckle with Chris O. My name na Lucy. You sabi who e be? Me, I no sabi o. If you no sabi, make you follow me. Make we go meet people wey sabi. My sister, wetin be your name? My name na Nneka Ede. My name na Azim. Oya, tell us who e be. Okay, she be correct actor. I dey like the way wey she dey talk for her acting and the way wey she dey shake her body when she dey talk to people in the restaurant. In fact, everybody dey baffle for her. In fact, the one wey dey treat me well na that her Warri slang. The way wey she dey throw am for people. In fact, you dey like the Warri slang? Yes, I dey like am very well. You go like to dey, you wan sabi all those Warri slang? Yes, I wan sabi am well well. I like the way she dey take the act, as take dey speak her pidgin wella. Na wetin I like be that. And she no dey give people problem in terms of her acting. You like the babe? She fine? She dey alright now. She dey alright. So you top your knuckle. Okay, my people, I've been telling that before. Say, person wey I get here na professional Warri person, na Wafarian. And I don tell una say na babe. No be unto that one again. I don tell una say people wey dey speak Wafi, wey be babes, dem no plenty. So she be one of the ogbonge people wey be say we get for obodo Naija. Her prayer level for Wafi sef no be here o. When we don introduce her now, she go start with prayer on top Chop Knuckle with Chris O. Make we for dey go forward, make we for dey make correct Polongo levels. You no understand? Okay, my sister, see your camera. Hey, people, tell them your name. Who you be? Thank God, thank God. Who I be? What people, na me, your favorite girl, Monica Friday, AKA What People Ambassador. If you dey on top Instagram, you know say na me be Ejiro Ogene, the peacemaker. Some people say I too like trouble, na lie. And some wey dey very, very deep, they dey call me Mommy G o, but I be Mommy G o. God never call me, but I don call am by myself, based on my network. Levels, levels, levels. Abeg, chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle. Quick, quick. Ah, second one cold. What you dey do? What you dey do? What you dey do? You be Mommy G o, you be actress. I be actress, I be brand influencer, I be content creator. Levels. And I be small pikin for filmmaking. Ah, I no sure say you be small pikin o. Okay, wetin make you blow? Wetin carry you come out? When people for see you say yes, so this one na real Wafi babe. Now on top your level, when you dey play Kewe for Do Good, how you take get that role? How I take get the role? Normal audition level o. That day, they just tell me say go do small freestyle. I don't know say e be like say I will enter this thing. So as you just do the freestyle, you remember the freestyle when you do that day? I remember am. Oh yeah, show us, show us, show us small now. Show us small now. So as we dey like 10 people, they pay us. Then the next thing they say go freestyle. I just face the boy wey start say, "Hey, come, where you? Na your pile, na him call me come this house, na him dey pay my salary. No be say you come here, come dey give your bossers wey get kpakus. I don wash am o." The boy just lost. He begin dey laugh. Na him Basoj and the rest of them come dey. Basoj never even dey table. E no dey. Na Mr. Ibo Koko dey. Na him say, "This babe, your pidgin done o. Where dem born you?" E done. You know say the truth be say even you sef no know say I no be Wafi babe. Where you come from? I be full Lagosian o, partly Lagosian, partly Benin Republic. Are you serious? Which side of Lagos you come from? Badagry. So why, I don't understand. You don lost me. So how you gonna manage the cope, dey arrange your Wafi level now? The thing be say I grew up for Ajegunle. Their pidgin no be No be here o. Hey God. No be here. But people no dey gree. You know say Warri people no dey gree. Say you no be from that side. They say na dem get the pidgin. Na like, make dem see, make dem see, make dem see. Now, wow, now this na big surprise o. Because even unto me sef, I dey believe say no how, no how, you be Warri person. You no understand? They don colonize me o. Yeah. Okay, I can remember say Omoni Oboli come call us, say make we gather, make we gather do Wives on Strike. Wives on Strike Revolution. So how you take get that one? Because that was how you kill them too for there. No be small thing o. See, I must give this accolade to Muri. Muri na one PM. Yeah, Muri dey try, Muri dey try, Muri dey try. 2014, na Muri, every time go dey call me, "Where you dey? I just wan give you one scene. I just wan give you two scene." No be everybody go dey worry for your matter. Yes, o, na true. Muri na correct guy. Muri na correct guy. So na from Muri na I take link up to Omoni Oboli. People get talent wey be say na from belle. Some get talent wey be say dem nurture am, dem go school, dem arrange them from school. So which of them? I mean, na the two you do? I mean, na one of them you do? I go say they still dey connected to each other because I study mass communication. Okay, for where? Olabisi Onabanjo University. Ewele. From Ogun State. Yes, o. And acting na from right from belle. No be belle, because you don turn I no know how I be inside belle. Na only God know that one. Make no go turn to the rain master. Ah, no, no, wetin dey happen for belle? I like your yellow because your yellow blend with our set. You know, our chop knuckle. Me, I wear black. Make my production executive give me cap, make I compliment am. Abeg, find cap for me, make I compliment am. But people, listen to me, go favor you. I no dey waka anyhow waka. Correct, you no understand? Throw am, throw am, throw am, throw am, throw am. No waste time. Levels, yes. Make I compliment am, make e be say, oh, go on date now. You know say, red now. See, go with the blend. You don blend now. You don abeg chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle. Anyhow, any hand wey you bring, na knuckle go chop am. No mind me, you know say traditional pikin, every time we dey think say na right, na right. No, no wahala, no wahala, no wahala. Let's say from primary to secondary school, I dey always dey see myself. I wan lead the troupe for cultural dance. I wan sing, even though I know say I no get the voice, so I wan lead everything. Anything wey concern drama. But Mommy G suppose dey sing now. I wan lead everything. So since then, aside the fact say I never too strong when it comes to my religion. Which of your religion? I be Christian. Okay, I said na babalawo runs you dey do. No, all those ones be small small girls now, they no reach now. So since that time, I don get revelation. But you know when your faith never really strong, you don't know which level that one just dey one place. But I dey see myself dey go that direction, acting. So which I come believe say if you dey follow this line, you no go match that line, and from there, that pepper from the shoe. You know, which time you make up your mind say na onto this level now you dey follow so. There was no time, person fit no believe, there was no time wey my mind comot for acting. When I dey dodge comot, I just wan go find money. I no enter acting say I wan go find money. I just know say one day I will blow. You go blow. One day people go know me for this. You don blow. I just dey near. My nigga, you don blow. I dey tell you true. You go fit reach. You go reach some level now, some people say, "Abeg, Mommy G, come pray for us." No be lie o. I dey tell you true. Na prayer carry me go Warri the last time. You see now, you go still pray for us for this center. Make all of us for blow. Hey God o, all of us go blow. Yes, so make we for blow. So now, when you start, you been dey AJ City. You don comot for there now, abi? Yes, I comot for there. I still comot for there based on prophecy. Say yes, you no go fit blow if you dey there for that area. Blow. E get some environment wey you go comot, e get people wey go dey connect with other environment. Yeah, that kind thing. That kind thing. No be say people no dey blow from there. Na there I start from, and there add value to my life. Yes o, yes o. When you go there last? Last month, na my brother marry. Last month, yes. Na wow. So na me still MC the wedding with some of my friends dem. Na wow. So when I come MC your own, yeah, very soon o, my people. Levels. No plenty o. Number one, una no reach 50. Okay, my people, we still dey on top Chop Knuckle with Chriso, and my ogbonge guest today na my correct sister. Like she talk earlier, people dey believe say na Wafi babe full time, but she don make am know today say she be half Nigerian and half Benin, abi? Yes. Yes. So you go dey pay, apart from say you go dey pay tithes, you go dey pay tax. I dey represent una. Yes. So So I no dey pay. Which person come from Nigeria? Which person come from? Na my mom be Beninois. Okay. Yes. And then your pale na Nigerian. You dey speak, no be Egun? No be Egun, yes. You dey speak am well? Fongbe, yes. You dey speak am well well? Yeah, no, no, Ganji. Serious? Oh yeah, yeah, yeah. I can't speak it very well. Greet your people. No, no, the one wey you sabi, the one wey you sabi speak, no problem. No let mommy shame o. No let mommy shame o. Hey, my man. Hey, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Speak am well, greet your people for your language. Ah, oh. Anyhow, if you dey speak am, make you speak am, make you greet them. Oh, mechele. Undo pedami. Hey, that one don do, that one don do. Don hear you. Don hear you. Me say my people, I dey thank una. And you come talk say, you come dey talk say you no sabi speak. You don do now. Wetin dey remain now? You don speak am, you don speak am. You know say the compound wey grow up for AJ, a lot of Togolese na im dominate that compound. So we grow up dey speak Pidgin and more of Togolese language, yes. But you dey speak Togolese well well. Well well. Oh yeah, na the same thing now. Greet them, greet them. Aha. Levels. Mia fofo kelefia. Who be fufu? Fufu na big bros. Okay, okay. You say mu fufu am, mu amala kelefia. Oh yeah. Mia fofo kelefia. Mi le wo program de ko yona be Chop Knuckle with Chris. Chris ebe iko. Mia dada e o no e o kele ko mi le program. Program ya di le start time sa. Le dogbe na mi, mi awe zolo. Hey, levels! Person wey read mass communications for university, for that matter. Yeah. When you wan branch out, say you want to focus on TV, entertainment, comedy, and everything. Wetin Mile and Pile talk? Hey, my Mile no gree o. She just dey fear say why be say that thing wey dey go outside no come back. The following day, yeah. But our work o, our work be like police work o, na overnight o. Oh my God. So she say no be that one na she want. I go find another thing. And I wan really go into fashion even from onset. When I dey SS2, I say no. Yeah, you still dey fashionable now. I still dey into fashion. Levels, as you set, die. I still dey into fashion. Fresh, fresh like today bread. You know say you get wetin dem dey learn when you dey small, you go crest for your body. You know, you get any situation wey be say e don happen before when you shoot one something, something dey, you no feel happy, maybe you cry, maybe like embarrassing moment or shame catch you on top say you dey do acting job. One be say, e get when, you know when all those stars, most of them go dey set, you wey be person wey dem never know, never carry one line. Dem no go wan hobnob with you. No, that one na even aside. We don shoot finish, everybody don dey pack stuff. You know, I carry my school bag normally. I dey always carry them, put costumes. So the moment everybody finish set, weather don dey change. As I dey waka, I stand like this. People, everybody dey drive pass me like this with their car. Rain beat me reach house. Level. Oh, this job na person wey get name till tomorrow, wey I still dey loyal for. But na only me know wetin happen that day. I use am take, you know, carry one kind small prayer point. This one, e dey beyond experience. As I dey waka for that rain, I dey cry, dey tell God say, this industry, no be even car, dem must know me with this talent. Dem must know me. Na so I tell God. Rain beat you reach ground. Hey God. And people dey pass, dey give you the, ah, this na people wey be say we just work together. I say, hey God. So, till tomorrow, I no fit see my fellow actor. When the struggle dey come. Sure. If you go tell small small Monica Fridays wey dey outside now, say, okay, you wan be like Monica Friday, wetin you go tell them? Which advice you go give them as they dey grow, they wan be like you? First, I will let them know say make dem no dey desperate. Because na patience carry me come here. A lot of people, when they wan start, they go dey think about how they go take spread for poster. I never ever one day dey reason how they go take put me for poster. I no dey think am. But now na normal thing. Now na normal thing. You no even dey worry again, say before I no dey reason if dem put you, dem no put you. If dem put you, better for them. Better for them. So I go still advertise the film, whether e cool me or e no cool me. So my mind dey always dey say, I just wan dey set, because I know say if I dey set, it's either I know one PA or I know one PM or I go meet one director. That kind thing. So I go dey take contact dey go. Na my own business be that when I first start. Okay, my people, make we do wetin we dey call report card, Monica Friday report card. We wan pick this one from Do Good. I believe say we go see better activity wey she do for there on top Do Good with Uzo and Rachel. Basoj and Rachel and the rest of them. Rachel, na him carry cloth walk like this. When we come back, we continue with Chop Knuckle with Chris O. No dey go anywhere. We dey come. No try yourself, make you let me vex. You hear me so? Because the one wey dey let me dey vex right now na pride. Pride be like mountain. E fit crush your full purpose on top this earth. E fit end you. You hear me so? And there are different kind of pride. Village people kind of pride, Marine Kingdom kind of pride, follow come kind of pride, I pass my neighbor kind of pride, adumadu madu body kind of pride, material things kind of pride, and so many like that. But the one wey dey let me dey vex right now na material things kind of pride. See all these Nigerian girls, many of una dey let me dey vex. I see your shoe, I compliment. Oh, I love your shoes. Just say okay or thank you. No, the next thing wey you go talk, this shoe no be for small pikin o, na 66K na you dey see so. You no fit even see am for the full earth. Shut up! Get out! Na follow come. Dem born you with the shoe? Abi na made in heaven? Okay, my people, we don come back. We see how Monica Friday dey arrange herself. The interesting thing be say, person wey be say no be Wafirian, but as she dey arrange her level, dey carry herself, dey carry shoulder as Wafi person dey represent. Una suppose come carry drink give am say, our pikin o, even if na ambassador you be o, our pikin o, take, you dey try, you dey arrange on the level. No be drink I want, 10 acres of land. Na wa for you, na wa for you. 10 acres of for where? Na for Badagry? For Warri. Okay, Warri good o. Benin, Warri, una come give me land. When I give you land, eh? Okay, we no get 10 acres of land to give Monica Friday, but we get our thank you this thing as we dey do am. Na thank you run. Say anybody wey come we set, e can't go empty-handed. We must arrange am something. Say you come our set o, we dey grateful, we thank you. Oh, yeah. This na your own. This na from all of us. Hey, what people? All the cast and crew and members, live make people, everybody on top. Chop Knuckle with Chris O. Look, open am, make you look wetin dey inside now. Yes, now open am now. Because my mama will say, if I give you money, count am. Count am, make you for no loss. Small time you go say money wey you give me, e no complete o. Make we know whether e complete or e no complete. Hey, what people? I love gifts. You love gifts, eh? Levels. Hey God, e come be Valentine color again. Yes, so Hey God. Na the love wey we get for you now. Hey Baba God, I just want to thank you for today o. I don waka anyhow. All the waka wey you waka from, all the waka you waka from different angles. Oh my God, hey God o, God o. Hey, I show people na make dem see am now. What people? Levels. Listen to me, go favour you. Yes. Your talent go carry you come chop knuckle. Yeah, make pray for me for no loss. Hey God. Make pray for us, me for no loss. But people, everybody wey dey this studio must dey in the spirit. Amen. Oh God. Baba God, we just want to thank you for this beautiful day. Based on who you be, you too much. Too much. You be the most legit God. Most legit. If no be for you, we for not dey here today. Yes, o. You dey do pass, we do pass. Yes, o. You be way maker. Way maker. You dey remake. You dey remake. Oh God. Oh God. Small small girls, dem be apprentice where you dey. Dem dey learn. Make dem get rat, dem no reach. Make dem comot. See God. Only you, eh? Na you open way for Mr. Chris wey dey do this show. So Yes, o. this show, e go go pass this. Amen. Person wey say your water no go boil, Hey, you no go see matches. You no even see, you no even see market wey go near buy matches. You no go see matches. Okay, last thing from your side. Wetin be say dey about Monica Francis wey people no know wey you wan tell us? One important thing wey dem no know about me. For real life, if me and you sit down, I no sabi talk too much. I go just dey. So they go say, when I say dey pretend say quiet, I dey just observe. I be good observer when I dey in the midst of people. When I wan go MC event for Warri, they say, "No be you wan crack joke, no be you be the MC. Calm down na. Talk something." I say, "Wetin you want me to talk?" Na when I collect mic, you go know where I be. No be when you sick, na doctor go treat you. Okay, my people, this still na Chris Iheuwa on top Chop Knuckle with Chris O, and our ogbonge special guest today na Monica Friday. That na Warri ambassador. That na person wey be say e dey represent both Benin and Warri and Delta everywhere. But the funny thing be say na half caste, na half Benin, half Nigerian. Call me international babe. International babe. Yes, so she be international babe. Yes, so my people, unto say she come, we say thank you very much. This na levels wey my friend too give us. God, you wan take clear my conscience. Yes, so me say you don't understand. So Oh God. when you learn am, so you know say, Oh God. As pay you be, try and find out. But you know, Hey, you wan feed me? Feed no dey worry you. All your crush go come dey see you. Abeg o. Make dem sit down. Abeg o. Dem deck like you. Dem fine like you. No be today. But people, see, I appreciate this show. Yes, sir. And I appreciate this special gift. Yes, sir. They say, person wey waka well deserve better gift. Na so. So I don waka well. Na you don deserve better gift. God bless the whole crew of this program. Thank you, amen. Yeah. Okay, my people, Monica try for us. She comot for her area for Lekki side from 12 o'clock, but rain fall, hold up come plenty. Ah. It take am 5.5 hours to reach our studio. On top of that, we say thank you very much. God bless you. Anywhere you dey waka dey go, you go waka well. Amen. You go go in peace, you go come back in peace. Amen. We bless you. So my people, when I come back, I go round up the program. Una do. Thank you. Chop knuckle now. Hey, last, last. Last, last. Thank you. Clear. I dey come back, make I round up. Hello bàbá mi, hello. Ẹ wo, mo ní kí n yára ta yín lólobó FCMBC account ni o, nítorí ọ̀nà láti fowó ránṣẹ́ sí yín ti di rọrùn báyìí pẹ̀lú FCMBC account yìí. Nọ́mbà ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ yín tẹ̀ ń lò yìí gan ló máa jẹ́ account number yín. Odó àkọ́kọ́ nínú nọ́mbà yín nìkan lẹ́ẹ̀kan yọ kúrò. Orí ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ yín náà lẹ́ẹ̀ ti ṣe *329# lẹ́ẹ̀ máa tẹ̀ ló bá tán. Kò sì sẹ́ni tí kò lè ṣí FCMBC account yìí. Ṣé ẹ ti wá rí i wípé ìrọ̀rùn gbáà ni bàbá mi? Àrà tuntun lèyí o láti ilé ìfowópamọ́ FCMB. Ìwọ náà lè ṣalájọpín oríire FCMB Easy Account yìí. Nọ́mbà ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ rẹ tó ń lò náà ló máa jẹ́ account number rẹ. Òdo àkọ́kọ́ inú nọ́mbà yìí nìkan ló máa jẹ́ yíyọ kúrò. FCMB Easy Account ò nira láti ṣí rárá o. *329# ló ní láti tẹ̀ lórí ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ rẹ láti bẹ̀rẹ̀. Ìrọ̀rùn ló bá dé. Ṣíṣí àkáǹtì FCMB Easy Account rọrùn púpọ̀. Ó dáa jù. Ẹnikẹ́ni tó bá ti ní fóònù nọ́mbà lè ní FCMB Easy Account number ní wéréwéré. FCMB, èmi àti báńkì mi. Okay, my people, we don dey round up. I say make e for no spoil. Unto say we still dey for Chop Knuckle with Chris. So we don round up today episode, but I still dey enjoy my Brown's Burger and Grills. Don't forget say our partners don help us. One of them na Mobolaji. You see, make we take this one, we arrange ourselves. We dey thank you. Our landlord and our landlady dem, people dey make sure say our set dey always dey gengen. Wey we call Live Mate, we dey greet una. Dem dey for Oregun, not far from this star. Live Mate Furniture, una do. FCMB wey dey carry our signal from here to different stations, we dey greet una. Remember say if una get wetin una wan ask us, una get any question una wan talk, or una dey wan answer our quiz or get things to talk about, don't forget say our number na 080 628 55188. Make e for no spoil, you still get social handle, social media handle, and that one na Chop Knuckle with Chris So. We dey on top Facebook, we dey on top Twitter, and we dey on top Instagram. Make you no be like say pepper go enter my nose. I'll come dey cough now. Come see wetin dey worry this man. Make I leave this one down. So until next week, when we go see again, una remember say this na Chop Knuckle, and una host na Chris Nhinwa. Obodo Nigeria na we own. Make we hold am, make e tight, make e bam. Herdsmen o, this one o, that one o, na human beings na be all these people. If all of us believe say na country na we own, we go hold am well and e go better pass as e dey from 1960 up until date. Nigeria na we own and we must do better for am. My people, I dey hail una. Until next week, I go say, una do. Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy. Meet your favorite celebrity. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop Knuckle with Chris O. Original Thunder Show, yeah. Mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oh yeah, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Chop Knuckle with Chris O. Make Make you sit down, make you hear how e dey go, no, no.